Bonjour, je rebondis avec cette vidéo sur la proposition de Catherine Serre, émise à l'instant, euh, proposant de tenter une lecture des 100 premières propositions reçues pour l'atelier de cet été. Alors voilà, c'est parti. De l'eau. Piero Cohen Adrien, Coriolis. L'eau, mais c'est tout simple. Ça tourne dans l'évier quand il se vide, ça bouge en vagues tranquilles. Viens, il fait chaud derrière les rochers, si profonde et si bleue, tiède. Viens nager un peu d'écume, quelques petites bulles, fendre planches, yeux au ciel. Goût du sel et goût du soleil. L'eau, Salammbô, Gamars, non. Mégara, le faubourg, non. Un verre, une pièce, de l'eau, celle-là, des larmes, de la sueur, des humeurs, lymphe, 90%, on dit. On s'en fout ici ou là, de l'autre côté de la mer, l'eau, le gel, la glace, la pluie, la vie. Caroline Diaz, le goût de l'eau. D'où me vient ce goût de l'eau? Je dis l'eau, c'est de la mer, le goût de la mer. Le goût au sens propre même, boire la tasse, ça me plaisait. Le goût du sel dessus le sucre d'une boule de coco, aussi sa force, la mer, quand elle apaise, comme elle berce, noie le goût des larmes, comme elle ploie sous la lune, sa pulsation, d'un geste elle te soulève, un vertige à l'envers, jouer de ses emportements en lente dérive, et puis la promesse qu'à l'aube scintillante, elle te fait doucement à l'oreille, elle te susurre, un jour, c'est par la mer, tu verras, qu'il ressurgira. Nathalie Holt, lac. Tu vois le lac d'en haut, comme un œil blanc au milieu de l'image, comme l'œil crevé du chat. Il y a cette barque au milieu du lac. Une vieille femme s'y tient assise, sa silhouette blanche. Une vieille femme, sa chevelure est penchée sur l'eau, grise. La barque encalminée, elle pourrait disparaître, aspirée par l'eau. Elle pourrait, emportant la femme, la noierait comme l'enfant que tu fus. Et la barque s'engouffre. Elle a plongé. À peine un remous. Sur le rivage réapparaît le corps, une petite fille pas plus grande qu'une poupée. Tu tires dessus pour qu'elle redevienne vieille. Génie gelé, l'eau. Pour guérir du mal d'amour, on se jetait du haut du Leucade et Sappho, dit-on, plongea. Elle embrassa la forme de l'eau, bras tendus et corps arqués, et l'eau l'accueillit. La mer s'ouvrit. Sappho, dit-on, pénétra la chair salée de l'onde, oiseau de proie qui vibre et pique la surface de tout son bec. La mer était dure et sèche. 1000 aiguilles choquèrent son front, vol funeste, et l'eau se fit pierre et tombeau pour l'infortuné. Eau fraîche à tes lèvres, à tes yeux, à tes poumons, tu éclabousses les profondeurs dans ton linceul d'algues, tu demeures, statue de sel. L'eau depuis perdure et persiste, éternelle caresse à ta joue froide, perpétuel ressac pour tes os blanchis, musique enivrante à ta lyre marine. Catherine Serre, eau sauvage. Water into the wild, wild water. Eau sauvage, des rivières presque torrents. Welsh wild water, eau galloise au petit matin, eau froide aux heures des horloges endormies. Eau source froide des forêts, eau froide des rivières, presque torrent, chemin liquide à travers les forêts, eau rouge, tourbeuse, rouge et froide au creux des talwegs, rivière presque torrent, le corps plongé dedans, le corps à l'eau froide, froide wild water sur le ventre, le poids du courant comme un drap lourd, tenture rouge, ventre enveloppé, eau froide, autour vêtements de cristal, emprise rouge sur la peau, corps chaud, eau froide, into the wild. Xavier Jorin, bassin perdu. 25 mètres et 4 lignes d'eau chlorée sur une barge en bord de Seine, au pied des trains de Saint-Lazare en contrebas du cimetière avec la tombe de Ravel, la tombe de Louise Michel et celle de mes grands-parents. L'usine Citroën en nombre porté. Cette piscine a existé, on payait l'entrée en francs. Les gosses couraient autour du bassin, menaçaient de se jeter dans le fleuve qui courait, brun vers la Défense, vers Conflans, jusqu'à Rouen, jusqu'à la Manche. Eau stagnante contre eau vive.
Pourquoi a-t-elle disparu des juillets de nos banlieues? Emmanuel Cordoliani. L'eau commençant. L'eau saisit les mains. La fraîcheur s'en empare. Un instant les sépare du corps et les plonge dans l'univers. L'eau se saisit de la lumière qu'elle appose sur les mains en écailles d'or. Les mains s'adonnent à l'eau et se mêlent l'une à l'autre. Les mains d'eau retournent, couple de grands poissons cuivrés à leur source. L'eau répond à l'appel de l'eau qui coule sur les mains. L'enveloppe de peau ne contient plus qu'à peine toute l'eau qui te fait vivant, ton chant, ta chair, les cristaux de ta pensée, le calcaire de tes os, la pierre érodée des rêves. Cécile Marmonnier, Danser la pluie. On ne sait pas d'où tombe l'eau. Le ciel se déverse sur la terre par pans entiers. Nous dansons dans les flaques sur l'image inversée du paysage. Nous sommes légères. Nos pieds effleurent à peine le sol mouillé et nous tournons de plus en plus vite jusqu'à ce que nos robes s'évasent comme celles des derviches tourneurs. Nos tétons se dressent sous le tissu. La pluie continue de piquer corps et visage, ignorant les cuisses qui s'ouvrent sur une fente moite. Je me réveille en sueur. Dehors, on dirait que la pluie a cessé. C'est un matin qui monte d'entre nos cuisses. Philippe Diaz, dans la profondeur de l'eau. Une goutte d'eau tombe sur la surface sombre de la rivière. Elle heurte l'étendue liquide, la percute dans un bruit de succion, le baiser de ta bouche, l'aspire et la rejette dans la même fouillis sonore. La goutte vient rebondir dessus à la manière d'une bille avant de s'engouffrer à nouveau dans la profondeur de l'eau, brisant son miroir fragile d'un coup sombre, déchirant la surface d'une blessure qui tarde à se refermer, d'une éclaboussure apparente. Il y a un silence où il n'y a pas eu de son. Il y a un silence où aucun son ne peut être. Propagation de perturbations mécaniques dans un milieu élastique. Ces ondes se répètent à l'infini, dans l'espace et dans le temps. C'est comme inscrire des pensées en soi sur une feuille, être capable de tant de choses à la fois et sombrer, se propulser dans la direction de son point de chute, appartenir à un corps animé d'une volonté unique, rester soi-même en dépit de tout. Là se trouve le vrai silence, conscient de lui-même et seul. Rebecca Armstrong, fluide. J'en suis, oui. Nous pensions que c'était la pénurie qu'il fallait combattre. Nous nous étions trompés. Nous avions imaginé des alternatives, habitudes partout bousculées sur la planète, transfiguration brutale, folle, à compter chaque rien. Les brises-nuages étaient nos nouveaux cieux, tout était minuté, ausculté, monitoré. Cuisine, toilette, salle de bain de capteurs, raisonnable, armée. Nous étions trompés. On avait enlevé le sel. Les pipelines acheminaient leurs trésors de la côte vers les terres. Le mal était ailleurs. Fluide tapis, irrigation maligne, dedans. Nous n'avions rien pu faire contre ce que nous appelions désormais le fléau des 100 mots. Laurent Stratos, un air de bonheur. L'Ambroise, c'est le nom de cette rivière. J'ai 6 ans. Je m'appuie sur le fil barbelé qui empêche les vaches d'aller faire trempette. Je cherche les poissons. Je suis subjugué par le mouvement des algues qui dansent au tempo du courant. J'attrape un petit poisson argenté. Je remplis un seau avec l'eau de la rivière. Elle est fraîche. On est là, ensemble. Le temps devrait s'arrêter. L'eau devrait s'immobiliser. C'est impossible que tout cela disparaisse, qu'il ne reste que des images et quelques sons. L'ombre d'un arbre, sur le coude de la rivière, le bruit du vent, la lumière, l'air, le soleil, les regards échangés, les rires et un peu de magie, comme un air de bonheur. Laurence Fritsch, l'eau au mouvement. L'eau limpide, toujours en mouvement, coule en cascade cristalline dans la montagne, creuse son chemin entre pierres et pâturages, un serpentin, un lac de retenue, terre craquelée presque sans eau en hiver, l'homme contre le mouvement dans la vallée, des vasques opalescentes des berges arrondies, douces, moelleuses, la plénitude du lit dans la plaine, jusqu'à la mer anéline de l'eau,
Chaviré flux, reflux, dresse des vaguelettes, des vagues de la houle, roulis, gris, mousse outre-mer, dans le vent parfois ce bruit de flux et de reflux, de vie et de mort, l'eau, c'est la vie et la mort. Sébastien Bailly, bloc. Goutte à goutte. Ce n'est rien d'abord. Un bloc, une absence de bloc, un bloc, blanc. Bloc, blanc, bloc, blanc, bloc. Combien de blancs et de blocs jusqu'à l'insupportable? Bloc. Le choc est léger. Bloc. Au même endroit exactement, et l'on sait que l'eau gagne à la fin, qu'elle gagne toujours à la fin. Bloc. C'est au ralenti une explosion de gouttes encore plus petites, des éclaboussures, des éclaboussures. Une flaque de bloc qui s'évapore, le sol aussi. Bloc. Aussitôt touché, des années, des siècles, des blocs, encore des blocs, et des millénaires de blocs, jusqu'à la stalagmite. Thibaut Ingret, la source et l'océan. La mémoire de l'eau est liquide, elle se conforme au moule qui l'accueille. Des enfants qui clament leur âge, la saveur d'une montagne, un rituel du soir. On ne retient bientôt plus que ces récipients aux formes et aux motifs variés où s'agrègent les instants épars. Mais d'un verre d'eau précis que tu as bu, de cette eau-là, à cet instant-là, tu ne te souviens pas. Je voudrais me souvenir de cette eau, un verre d'eau que tu m'aurais tendu, et ce serait mon souvenir de toi. Quand ce souvenir unique, toutes les eaux convergent et n'épousent que toi. Solange Vissac. Eau vive. Un creux d'herbe et de pierre, là, près du pont aux deux arches, où se conjuguent les reflets du versant qui fait face, dans cet équilibre fragile, très vite menacé, prendre le temps dans les entrelacs d'eau vive, saisir la sonnaille des feuillages rassemblés en un brouillon auprès des pierres de silence, ne plus voir l'eau, mais ce qu'elle donne à être, ce qu'elle délivre des secrets qui dorment entre ses gouttes mariées aux promesses de l'air, tenir le vertige à distance respectable, accorder son regard à l'étrange tendresse, un peu sauvage, un peu diabolique, qui jaillit de ses eaux. Laurent Damerval, on y voit goutte. Aléatoire et imprévisible, mais tombant toujours de haut, la goutte d'eau nous fascine et nous déconcerte à la fois. Nous sommes émerveillés par ce jaillissement de larmes émergeant de la surface, dont l'ascension est freinée par un souffle éolien dans un jeu perpétuel opposant le ciel à la terre. Les parties sont improvisées d'une durée indéterminée. Tout dépend de la chute d'eau. Trombe ou simple ondée. Le ciel gagne toujours à ce jeu. Il réexpédie ce flot de balles avec la régularité et la précision d'un métronome. Les gouttes se tordent, se déforment, virevoltent, puis s'écrasent sur la surface qui les a vues naître. Rien ne les retient. Le fracas des chutes démultiplie leur éclat grisé, comme autant de couronnes mortuaires annonciatrices de leur trépas, dont la mémoire sera bientôt effacée par une onde inverse, recouvrant le tout. Silence. Romain Berthe Varlez. À quoi, dis-moi? L'eau de la douche qui fait chanter le sommet de mon crâne. L'eau du Tarnon au débit torrentueux qui n'effacera pas ton nom que j'ai écrit sur un galet d'argile. L'eau de la Manche au pouvoir étonnant d'extraire le contenu enfoui de ma tête. Ailleurs, l'eau discrète s'efface, transparente, au-dessus du banc de sable quand on n'y entre pas. Ici l'eau qui, comme l'air, ressasse des traces passées, déplace de fixes lignes bleues du chlore plein le nez. Nous te traversons, te remontons, te buvons, te contenons, te crachons, et nous nous déversons comme du sirop. Françoise Breton. Tout voir. Je n'ai pas vu la mer depuis tant de mois, pas vu d'horizon submergé d'éclats, le sunrise, pas vu de plis dans les entrailles, pas vu le filet des mousses glisser entre les doigts, de digues projetées en étoiles, pas vu les bouchots remplis de coquillages, les filets de pêcheurs, les ombres des oiseaux,
la sphère décrit quand on entre dans le corps des vagues, pas vu ces ondes-là qui te remplissent et te teignent de soleil, pas vu les voix nacrées des planches, l'envol gracieux des voiles, la surface des petites aubes, l'entière nuit à boire sur la plage, le cri du saxophone dans un jazz éthylique, prêt à tout assouvir, ce mind thing de Lionel Belmondo quand il tourne à l'oreille en ressac puissant, pas vu les oreilles des poissons sur le marché du port, pas vu la joie quand tu gicles à vélo sur les sentiers côtiers, l'iode qui rend les mots à ta bouche, pas vu ciel digne d'une mort en exil, l'abeille et le frelon qui bondissent sur les flots, l'eau c'est tout voir. Gauthier Cueillart, Anima Corpus. Vendu un soir d'été, sous un saule contre une poignée de liquide s'écoulant entre les doigts usés. Ça sonne vide après, ça résonne profond, ça ne plonge plus dans la vase des incalculables variations. Rêver de volutes de boue, de brindilles entraînées, de petites écumes de rivière, c'était hier. Aujourd'hui, dans quelques minutes, l'infinie vacuité, la fin de l'écho. Le fluide s'écoule toujours malgré les efforts. Il en reste encore suffisamment pour que se plante une graine d'espoir, mais plus assez pour que celle-ci germe et s'épanouisse. Elle ne connaîtra que la terre asséchée, au son mat, au pas assourdi. Lisa Diez, à chaque fois l'eau. À chaque fois, l'eau dira oui. Elle crachera encore quelque chose, elle surgira du dessus ou du dessous d'un siphon, d'une fente du vide, à l'affût de l'étendue la plus sèche qui n'aura rien demandé. Elle n'aura pas de sens, pas de bord, pas de surface, pas de vocabulaire. Elle crachera, oui. Sans réserve, elle emportera même son passage. Servile, quoique ténébreuse, par elle, on pourra cheminer tranquille à travers soi, puis dériver au dehors de soi. Ignorante des masses, elle contiendra l'épaisseur des corps et la profondeur des rêves sans jamais sourire. L'eau connaît toutes les bouches parce qu'elle n'en a pas. Diala G, l'initiale G. Statut. Clapotis. Clapotis, l'eau appelle l'espace de ma mémoire et la remplit dans sa langue à elle, petit à petit. La poussée souple et informe se met en place. Et il y a toujours eu ce rêve. L'espace s'appuie sur le sable fin et blanc. Le fond sans limite de la mer apparaît et dit sans limite. Je quitte l'air, je ne respire plus, je flotte dans ses bras, dans le bleu qui n'est ni peinture, ni ciel, ni mots. Ses cuisses sont remplies de silence, le silence du fond, le silence de l'espace. Huguette Alberne, Métamorphose. Faire les mers, lacs, étangs, fleuves, rivières, cascades, affirmer sa domination, recouvrir toujours plus les terres, faire les eaux, délivrer, naître, juste après les rencontres cosmiques et sensuelles des corps, faire les yeux humides dans un corps gorgé d'eau où tout flotte, même si la démarche lourde ne le révèle pas, la rejoindre, l'apprivoiser, elle est changeante, calme, tumultueuse, partir, rêver, se poser sur elle, avaleuse de formes, patience, elle qui creuse, lacère, d'épaisse les montagnes, façonne des gorges, puis s'étale sur son lit de fraîcheur et de mouvement perpétuel, accueille truites et saumons, puis rejoint la mer en se diluant dans son immensité, faire escale dans sa lumière vitale et se laisser emporter dans la barque d'encre bleue de ses propres rêves et du fond secret de ses énigmes et de sa mémoire. Jacques de Turenne, d'eau. Chuintement aveugle et humide, tracé délicat du pouce sur le front, la marque d'eau. Au bout du sentier, ombre rampante, griffes de ronces et herbes hautes, un frêle chuchotis, la rivière, minuscule. Sa cascade méticuleuse délaisse le rectangle sombre du lavoir, peau d'eau fraîche, livrée au tatouage de savon. Les doigts glacés cerclaient les cuisses nues. La rive du fleuve, coude large, liquide noir, vase visqueuse entre les orteils, odeur molle d'été moite, enfant lointain traversé de cris. Le goupillon et ses postillons, la croix invisible répétée dans l'air, un visage inconnu et compassé, penché à la vitre. « S'il vous plaît,
C'est désolant, revenez plus tard, il faut pomper le caveau, c'est rempli jusqu'au ras-bord. Dessus, on voit flotter les semis de feuilles jaunes, clous ou bien écus, comme dans les contes, le trésor au pied des fontaines. Dessous, c'est naviguer et c'est l'infini. Jean-Luc Chauvelon, mer. La mer, la mienne, Méditerranée. Une surface comme un désert aquatique au caractère indolent, à la poésie solaire. Pas de marée, ou si peu. Pas de saute d'humeur, ou juste une gueulante, de temps à autre. Dessous, la pesanteur disparaît. Le plongeur vole, le poisson se fait oiseau. La mer, la mienne, l'amour. Je suis devenu sous la peau de son ventre, dans les eaux dont elle était la source. Je me suis abreuvé pour être, je m'y suis protégé pour exister, et puis j'ai voulu respirer, explorer le poids de la vie. Alors ma mère les a perdus, les eaux, et moi je les ai retrouvés, les eaux, ma mère. Jérémie Tolomé, au bout du monde. Arrivé au bout du monde, pour le moment, torpille les envies de fuite. Ici aucune échappatoire dans le cri des mouettes, rend les terres voisines hypothétiques, cuve à plastique à la retraite, château balayé par la marée meurtrière. Ici seules les cartes postales possèdent une touche bleutée du haut de leur présentoir métallique grinçant. Les premiers baigneurs y retrouvent les rêves des labradors ébouriffés, dialyse iodée, reprendre à son compte les mots d'Héraclite dans la langue d'Hugo Claus. Ici, on remonte le Styx à contre-courant direction l'origine. Ici, on recherche l'impulsion d'avant le souffle. Christian Chastan, eau d'oubli. L'eau s'écoule l'eau, sec, sève, s'évapore, ou la, houle, eau, vive, qui court sur les pierres, se précipite, s'étale, s'enfle, gonfle, balaie, porte, envahit, comble, aplanit, s'étale, engloutit, recouvre d'oubli, puis miroite, reflète, apaise, pèse d'attraction subie, jamais voulue, tout un monde de soumission, une idée fixe, une absence, eau coulée sous les ponts et nos amours, suivant aveuglément sa phrase, l'eau s'éveule, ça n'a pas de volonté, ça fuit, ça n'attend qu'un récipient, et ça court toujours jusqu'à l'obstacle, recommence, ne saisit rien, emporte tout. Ugo Pandolfi, le pas sage du 26e. Un geste simple, impossible à faire. Un geste simple, impossible à faire. Remettre de l'eau dans la théière n'a pas été facile pour toi. 26 jours t'ont été nécessaires, 26 comme le parallèle le plus peuplé de la terre. La théière vide était pleine de moi, de mes gestes, de ma présence, des herbes de la dernière infusion que nous avions partagée. Tu l'as conservée intacte, telle une relique, pour te rassurer, pour nous émouvoir aussi, pour me séduire encore. Ton amour, sournois comme l'eau, s'infiltre en moi, me pénètre, m'inonde. Je resterai farouche, toujours méfiante face à l'eau qui bouge comme à l'eau qui dort, mais oui, nous referons du thé et savourerons ensemble toutes nos effusions. Nicolas Blecher, La fontaine au fond du jardin. Marquer la page, fermer les yeux, convoquer le chuintement clair de la vieille conduite, le filet transparent tout torsadé de lumière, rappeler les éclaboussures, les bouillons, les remous au centre de la vasque, penser l'hésitation des ridules avant qu'elles versent dans l'obscurité du bassin, entendre par bribes d'abord, et oui, maintenant presque parfaitement, la fontaine au fond du jardin, les glou-glous, les tressaillements, les clapotis, le choc de l'aluminium contre la margelle, le bruit de l'eau dans l'arrosoir, de l'eau passée, retenue, frottée, froid, des rudes entre les mains, lâcher le livre, quitter les lieux, laisser courir, laisser couler. Xavier Wechter, sonore. Fouet lorsqu'elle s'écrase, féroce sur le granit de la digue, bâton de pluie lorsque vaguelette, elle reflue sur les galets, et en cela, similaire à l'ondée,
roulement de tambour lorsqu'elle s'écroule de la falaise, bille de verre lorsqu'elle tombe mollement d'une gouttière éventrée dans une vieille cuve rouillée, claquement de langue lorsqu'elle clapote sur le catouet accroché au ponton, machine à écrire lorsque, à grosses gouttes, elle martèle les lames de la terrasse, silencieuse. Non, elle bruisse encore de mille chuchotements énigmatiques lorsqu'elle dort au creux des montagnes. Sophie Grail, Pau. Libre nage, lac, mer, rivière ou pied dans les flaques, éclaboussé, faction liquide aux aguets, brouiller la surface, jeter des cailloux, surnager, s'immerger, ricocher, s'évaporer, sonder, entre dos, agua, fraîcheur limpide, fuite aux interstices des doigts qui puisent à la fontaine, saveur salée douce, contre-courant, vague friselie, perdre pied, au fil des cheveux et gorgones qui ondulent, faire l'étoile, laisser flotter, apesanteur aquatique, dériver, voyage au gré des marées, chavirer, au fond du son, au fond le son se propagera plus vite, bruit de sable, ralentir la lumière, naviguer en poumon, ballast avant de se jaillir, en résurgence, faire la carpe, énoncer des bulles sans mot d'eau. Agnès van Wedingen, Poisson volant. Les mots déboulent en ordre dispersé, coulent, dégringolent, cailloux isolés, polis, nervurés ou ébréchés. Je tente de les saisir, plonge ma main dans le courant, dans les rapides. Un mot passe comme un poisson brillant, lance un éclat d'écaille argenté que l'on capte du coin de l'œil. Je tente de le saisir, de le porter à ma bouche, de l'écrire, de le dire, de le penser. Un autre se présente, file. Je lâche le premier pour le suivre et ne me reste dans les mains que la fraîcheur du courant qui tombe en grosses gouttes. Océane Paris. Des verrements, des auberges. Au-delà des avenues bruissantes et des brumes matinales se dressent des ponts entre les mondes. Ce sont des barrages où les torrents tonnent, des pierres là où les mares se reposent, des messages là où l'océan chavire. L'existence écoulée en épanchement, entre deux tirets, assèche les ruisseaux de la chair. L'eau est là, vaste étendue dans un verre en plastique. Elle attend les mots en cascade, la pensée en ébullition et le regard bouillonnant. Il est trop tard pour canaliser le contenu à contre-courant et permettre aux phrases brumeuses d'être drainées. Les bras en rivière dégorgent 100 fois. L'eau a infiltré le cœur. La vie inondée ne tient plus qu'à un filet d'eau en goutte à goutte pour maintenir le flux. Stéphanie Barra, le jus. Le jus chaud, ça s'infiltre du cheveu à l'orteil avec quelques détours par le corps, tout le reste du corps. Souvent ça palpite beaucoup, ça coule fort, et quand ça ne s'entend plus, quand ça ne résonne plus, ça a besoin de l'autre pour relancer sa rivière interne et partir en cascade qui respire, qui capte et qui recrache un liquide d'instant ressenti, bousculé, frais enfin. Ça dépend de l'instant, oui, l'instant dépend toujours de l'instant lui-même et trempe sa vie dans l'eau, dont l'écho est le plus près de sa courte mission. Claudine Dozul, Hödrvatnesin. En islandais, ça veut dire les mots de l'eau. Coule l'eau, coule le long de la lave alanguie, 1000 fluides roulent lentement et foulent le sol brûlant. L'eau calme les brûlures et console la flore orpheline. Émotion de l'eau éplorée qui coule et lave les plaies de la glèbe. Eau turbulente, flots rebelles de l'océan, flux et reflux aux confins de la glace bleutée. Eau gelée, cristallisée, flottant au-dessus de la lande anthracite. Eau misérable, larguée dans le labyrinthe clandestin d'un magma pétrifié. Eau délurée, infiltrée sous un manteau sculpté par le vent. Là, l'eau brûlante, là, fumerolles, et la mélancolie des lacs silencieux. Islande. Françoise Renaud, déferlante. Eau fastueuse autour du corps, eau enveloppant le corps,
Le corps dans la nage, parti il y a déjà 1 heure de la plage en direction du large, dans un rythme puissant, allongement sous la surface liquide et regard au fond sans se fixer, toujours vague en fonction de l'heure et du vent, le corps le sait, en fonction de la houle marine qui pousse ou des déferlantes engendrées par le grec, effort sublime et tout remue, tant de l'eau que les yeux ne voient rien, que le corps seulement se concentre, fend la masse vivante, puise le sublime de l'eau. Céline, Persée. Pour l'été, car aux piscines, il ne reste de toi que la flaque sur le carrelage. Pour de tes pieds vernis imprimés sur le sable grand, réveil en eau et pourtant desséchés. Palper les ondes sur le waterbed de ta présence désertée, submerger des ruissellements de mes larmes mais pas noyés. Regarder dans les fluides, lire dans les remous, inspirer les bulles d'oxygène qui remontent vers la surface, souvenir de nos plongées. D'un coup, de rien gagner les abysses certaines de t'y retrouver. Sortir de la pénombre algale, percer la surface, l'air inspiré. Christophe Testard, Les 100 mots de l'eau. Dans sa roue, route et où rue, les ruisseaux, ruisselle le ruissellement, le chevelu, la ruée rupe de Rio, riotte, que contiennent les canons à eau, engins, lanceurs d'eau. On nous a parlé de ruissellement, mais il n'y en a pas, la corde, elle est cassée, disparaissons, le crédit de la maison, les assurances, l'électricité, l'eau, Internet, le téléphone, l'essence, les impôts, on ne se fait jamais de cadeaux. Caniveau, les réseaux, l'eau, de l'œil à la bouche, le regard, l'écoulement, le ruisseau, l'égout, l'oiseau, panneau, museau, pot, tableau, plateau, poteau, rideau, dos, aube, auto, tombeau, mobile, liquide, quidam, âme, nu, les nus, nuées, nuages, nuées. Où est nuée, nuage, la nuit de l'eau de l'air en l'air. Ne pas nous prendre pour nous-mêmes, les nous, les nœuds, nous sommes l'eau. Charlène M. Rigaud. Ainsi va la vie. Je suis une femme fontaine, c'est ainsi. J'ai la vie qui déborde. Le long de mes doigts, très souvent, je crois qu'elle ne sait pas rester tranquille. Alors j'ai appris à laisser couler. Même si, la nuit, je l'entends qui clapote sur des touches et ça m'empêche de dormir. Et quand je suis enfin seul dans le noir, je la vois qui ravine sous mes yeux. Une fois, j'ai même réussi à me vider à grandes eaux et à accoucher par voie électronique. Est-ce que je dois apprendre à ne pas glisser sur ce qui fuit entre mes pieds? Geneviève Flavenne, Eau de vie. Chélins, l'eau de la retenue EDF, était une eau stérile, domestiquée pour tourner dans les turbines. Elle avait l'aspect menaçant de neige toxique fondue. Là-bas, en Chine, l'eau du Huangpu était chargée de l'os, épaisse comme du café con leche. Des centaines de cargos chargés de sable et de l'acier remontaient le fleuve sans discontinuer de l'embouchure vers le Tibet. Chez eux, l'eau des fleurs verdâtres, grossie d'algues et de matière en suspension, croupissait des jours entiers dans les vases. Ailleurs, du côté de Pittsburgh, l'eau du lac était merveilleuse. Des feuilles d'or, des feuilles rouges bercées par un gentil clapot y flottaient. Marie-Caroline Gallo. L'eau qui brûle. L'eau qui ne lave plus, pourtant bien claire, mais ne peut plus rien faire. Elle coule, laisse faire, ne blanchira rien. Pas mieux que l'eau qui stagne à en moisir, cette eau propre qui ne peut plus te nettoyer, qui brûle, ô feu sur tes écorchures vives, eau bénite évaporée, eau lustrale bien trop noircie, eau du ruisseau des insouciances du coin, bien loin. Il ne reste que ce filet benêt qui s'extirpe du pommeau plein de calcaire et qui n'absout rien, qui n'efface pas, qui jaillit comme un dernier supplice sur la peau arrachée, loin des eaux de tes rêves. Sylvia Boumendil, Sauvage. Je ne peux pas la tordre, je ne peux pas la suspendre, je ne peux pas l'écraser ni la réduire en cendres, je ne peux pas l'affaiblir, la secouer, l'obliger, je ne peux pas l'interrompre. Elle glisse entre mes doigts et morte, elle bouge encore, les eaux mortes sont vivantes.
Je ne peux pas la combler, je ne peux pas l'ignorer, je ne peux pas l'inonder. Elle coule en toi qui respire et qui chante. Je ne sais pas la couleur de cette eau du dedans, une eau couleur de feu qui s'écoule en cadence. Bruno Leca, eau lourde. Elle avance le nez au sol, le sable humide de la grève aspire le pied qui bataille pour se désenliser dans un bruit de succion. La grève est d'un sable noir volcan. Elle tourne la tête à gauche, découvre ce qui l'oppresse, une muraille liquide figée en un surplomb qui avale toute la lumière. Dans ce monde-là, la vague règne par l'imminence de son déferlement, inspirant à la marcheuse la terreur de l'engloutissement. La vague figée est noire. À son sommet écumeux scintille par endroits une lumière lunaire. La marcheuse ne peut rien faire d'autre que de suivre la grève et redouter le pire. Catherine Jubert, puis le silence. L'infini bleu. Les pétales de rose de tes orteils tutoient le ciel, poussent les nuages. Le sable berce ton corps. L'oreille indolente suit la régularité du flux. Diastole et systole de la mer trouée par les cris des enfants et des mouettes rieuses. Suspension temporelle. La nature en pause. Un silence d'au-delà. La mer a disparu, crie quelqu'un. L'écume ne titille plus les eaux. Les pelles, les méduses échouées et le petit canot des enfants. Le corps alangui, tu te redresses, souffle coupé. Ton pire cauchemar. Quelque part la terre a tremblé. Les animaux ont compris avant toi. Courir. Courir devant l'avancée du mur de métal liquide. Au sommet de la vague tueuse, tes enfants gesticulent dans leur petite embarcation. Ton cri couvre le grondement, puis le silence. Séphora Shebabo, est-ce l'exil que tu chuchotes? Quand l'été s'abat en ville, les volets baissés font de la pièce close un puits de fraîcheur. Il parle rarement de la Méditerranée au bord de laquelle il a grandi. Quelle place occupe-t-elle dans son corps? Une mère natale ne s'oublie pas comme ça. Le bleu qu'il habite trouve écho dans des fragments de ciel aperçus depuis une fenêtre. Il afflue par vagues de craie sur le papier, renaît dans la main, sous le pinceau. Salonique, Tunis, Marseille, où êtes-vous? Au mur qu'il recouvre d'esquisses, dans les souvenirs de larmes et de sel d'une vie presque oubliée. Anne de Jardin, au-delà de sang. Eau qui coule, et pensez d'abord à celle-là, une eau qui bouge, glisse, fuit, qui n'est jamais la même. Le bouchon orange fluo qu'elle emporte en traînant le regard, de la main retenir la ligne un peu par un fil transparent, invisible, finir par le sortir de là pour le rejeter en amont précisément à l'endroit d'où il vient, et ce sera pour lui recommencer le même parcours. Court l'eau, obligatoirement. C'est de cette eau-là que je viens. Sinon, eau immobile, stagnante, en lisant la pensée, comme pourriture, marasme, miasme, puanteur, fond invisible, monstre tapi dans la vase, emprisonnant l'élan, le mouvement, comme on épuise le poisson ferré, étouffant le pas sauf à tout lui laisser. Entre les deux, il y a bien l'eau des marées, l'eau à marée, à vagues, comme va-et-vient limité du pendule de l'horloge et de tant de répétitions dans la latitude étroite du mouvement, vague après vague, parfois elle éructe, tempête déborde, effondre comme on se venge. Appréhender l'eau, après les yeux, il faudrait y aller depuis la peau, depuis la bouche, la laisser mouiller, emplir la bouche et depuis le corps, avec le principe d'Archimède, et de le lui confier comme on se déleste, lui abandonner le pas gagné, et tous ceux d'avant, à l'eau comme on se jette. Monica Espinas, pluie. Le ciel s'ouvre dans un grand fracas. Les nuages s'entrechoquent, éclatent, lâchent l'eau,
de l'eau en gouttes, de grosses gouttes tombent sur la ville asséchée, bondissent, rebondissent sur les surfaces poussiéreuses. Des gouttes comme des perles qui se perdent dans les rues, roulent, glissent, finissent en ruisselant sous les bottes des enfants qui sautent dans les flaques, s'éclaboussent, crient de joie, bouche ouverte, boivent l'eau, la saisissent à pleine main, doigts ouverts, l'eau file entre les doigts, la pluie redouble en force, claque, gifle d'abord câline, l'eau devient dure. Il se sauve en courant dans la pluie qui fouette, qui nettoie, qui lave la ville, et la ville sent bon sous la pluie de printemps. Juliette de Rimet, chez les grenouilles. Au commencement, c'est juste un petit bruit de grelots sur la capuche. Vous tendez la main pour accueillir les premières gouttes, vérifier au toucher ce que les yeux devinent. L'air est plus frais, les odeurs montent de la terre, ça sent l'humide, le chaud, odeur lourde de terre ou de pierre, pas encore mouillée. Vous respirez mieux. Les oiseaux se sont tus, vous entendez les plocs sur les feuilles, un pied dans une flaque, un ruisseau qui s'y flotte. Les pas marquent le sol, empreintes d'autres animaux, chacun doit assumer sa présence. Autour de vous, le monde se resserre. Le grandiose des paysages a disparu. Vous entrez dans l'intimité des nuages. Il pleut. Laurent Perronnet, Amrus. Je suis là, sur le pont d'un bateau, quelque part entre les lacs Ladoga et Onega. Au-dessus de moi, le ciel, immense. L'eau calme coule ici, dans un léger bruissement depuis des siècles. Sous mes pieds. L'ordre des mots dans ma pensée induit un sentiment d'éternité. Ma montre marque 2 heures du matin. Il fait clair. Un vent doux souffle sur la rivière, charriant 1000 parfums de printemps. Ma tête baigne dans cet air où mon esprit vagabonde. Le long des rives, de loin en loin, un feu de camp rappelle l'immensité de la forêt et derrière du pays tout entier. Âme russe. Je me suis toujours méfié de cette expression, tant serinée dans mon enfance, mais en cet instant, je me sens chez moi, profondément. Une paix immense monte en moi, du plus profond jusqu'à la surface. Devant moi, un élan traverse en nageant la rivière. Laure Imbel, les gouttières de Danzig. Aucune tristesse ne montait en moi, et rien ne tombait du ciel. La larme sur ma joue était pure réaction physique au vent. La longue jetée de Gdynia s'avançait loin dans la Baltique, et l'œil s'enfonçait loin. La mer avait une couleur de zinc, comme les gouttières vues le matin même à Gdansk, et dont les formes bizarres de poissons mécaniques, de dragons hanséatiques, nous avaient fascinés. De quelle couleur coule la pluie que fabrique une mer de grisaille? Je ne sais pas. Nous sommes partis avant l'orage, mais nous reparlerons des gouttières de Danzig. Béatrice Claire, surtout l'océan. Surtout l'océan. L'océan avant tout, davantage que la mer, que les lacs, même l'orgueilleux Baïkal, que le lavabo, le tuyau de douche, la stagnation de la baignoire, bien que la baignoire, tout de même quelquefois, rarement, très rarement. Mais l'océan, c'est surtout l'océan. Il se joue de tout, il est le grand maître. Il vous roule et vous déroule dans le grand tambour des vagues. Sa rondeur, sa blancheur sur le littoral, une moqueuse tentative de rencontre. Ces tout petits mignons accroupis avec leurs seaux, leurs pelles, ils ne savent pas encore l'immensité. Mais ça vient. Lamia Egarmaten, du côté de Tipizza. Elle y était arrivée. Elle savait tout maintenant. Elle y était arrivée. Et devant la mer, la vue brouillée par l'eau de ses larmes qui coulaient, si bien, si loin, qu'elle goûtait le sel de la mer qui continuait son roulement infini. Elle se demandait ce qu'elle faisait là, ce qu'elle devait faire maintenant. Son passé avait déferlé sur elle comme l'eau. Quand on fait tomber les digues, elle avait espéré l'horizon. Elle pensait que la vérité s'ouvrait large comme l'horizon, qu'elle la guiderait. Elle se retrouvait dans des profondeurs terribles. Elle perdait pied et suffoquait, comme si les courants ballottaient son corps, et un jour se révélait plus sombre que la nuit. Rémi Matalon, l'eau des morts. J'aime pas l'eau, enfin j'aime pas me mettre à l'eau.
Depuis que je sais que je suis constitué à 60% d'eau, ma plus grande angoisse, c'est de me diluer. J'aime pas le soleil non plus, j'ai peur de m'évaporer. Ni le froid, vous me voyez finir en glaçon. J'ai l'air inquiet, mais j'ai mes raisons. Quand j'étais croque-mort, un truc bouleversait les familles, la flotte dans les caveaux. On va pas inhumer maman dans cette mare. Vous inquiétez pas, on va faire un pompage. C'est dû aux infiltrations à cause des sources dans le cimetière. En vrai, comme les caveaux sont trop étanches, c'est l'eau des morts d'avant qui se déverse au fond et qui s'évapore jamais. À vous, je le dis, mais à la famille de maman, je pouvais pas. Surtout que l'eau des morts, c'est des fluides genre sang, pisse, lymphe, bile, diarrhée, et puis tout ça. Bref, j'aime pas l'eau. Alice Diaz, relatif aux nuages. Percée du corps entre les eaux, premier naufrage. Les côtes se cognent contre l'écorce, yeux clos dans liquide chaud. Les gouttes tombent, gouttes l'une après l'autre, brouille miroir du ciel. Quelque lumière est une couleur qui vibre. Bourdonnement qui entend bouillon de l'arbre, surgit vision. Emportement du corps dans l'eau, une fusée fripe la surface striée d'écume. C'est mon enveloppe qui s'emporte, c'est ma chair, elle devient peau de mer. Les yeux ouverts sur le flou à venir, suspension de noyer. Débute promenade des jambes difformes, me conduisant vers moi-même, vers ce qui est changeant, mouvementé, relatif aux nuages. Élise HL, HL initiale. Condensation. Compacte glace, cristallin flocon, transparence givrée, aile d'ange déployée au sol, compact bloc, tassé, blancheur, à peine froid suspendu, gouttelette, dégel amorcé, compact rideau, ride d'eau sur le dehors, sillon, verdure, entaille végétale, éclosion de vie, compact saturé, air séché, respiration vertigineuse, évaporée, béance de soif, compact océan, immersion azur, masse appesantie, délivrance salée. L'eau étreint un corps desséché, aride, corps dévidé, corps enveloppe prête à céder, corps satiété, reconstitué. J'ai un peu un troll dans la gorge, je vais tousser un instant. Ça devrait aller mieux. Grazia Bejani, terre d'eau. Terre aux frontières d'eau, ici la mer nous longe toujours, évidence d'à côté. La Méditerranée, noyée par ses couleurs aux horizons, paraissent de longs mouvements. Quand elle est à notre gauche, on se dirige nord, à notre droite, trajet vers le sud. Petite, je regardais la mer avec mon corps, me rassurer du retour à la maison, ou éprouver l'éloignement. Boussole d'eau qui me plantait. Je suis ici. Géographie d'un pays de pupilles. La mer bougeait quand je fixais longtemps la carte. La mer, oblongue comme une langue bleue et Beyrouth, unique repère de ma vision enfantine. Je suis de la capitale. Fierté. Abstraite comme toute fierté. D'autres villes et villages, fixés par leur nom à la carte, pendent. Pays étrangers dans le pays. Corps d'une même eau, mer, Méditerranée. Daniel Masson, poétique de l'eau. Ce qui coule, la vie, le sang, l'eau, le Titanic. Ce qui ne coule pas, la plume, le bouchon, le canard, mon stylo, le bateau, sauf le Titanic et quelques autres. Ce qui flotte, le bois, une pomme, les idées dans l'air, une orange. Ce qui ne flottera pas, la pierre, une bille, une pointe, un clou. Ce qui prend l'eau, la chaussure trouée, l'homme, sa vie. Ce qui ne prendra pas l'eau, mon imperméable. Ce qui est traversé par l'eau, la ville, l'homme. Ce qui ne sera pas traversé par l'eau, la pierre, le marbre. Marion Lafage, clepsydre. La clepsydre se vide avant son renversement. Contre tout jet d'eau, résister. Puissance dévastatrice de l'eau que rien n'arrête, inondation mortifère, aller contre, assécher l'impossibilité. Dans le fond d'eau trouble, le limon se dépose. Dans le fond d'eau trouble, le limon se dépose. Transparence d'illusion,
transparence idéologique, hallucinatoire. Le courant tressautant de la Durance charrie les eaux de fonte des sommets. Tu peux y déposer, parmi les râteliers, ton vaisseau miniature et sa voile de papier, son gréement de brindilles, ses drisses de lichen et le laisser filer, descendre les flots jusqu'à l'embouchure où il se perdra, miroitant de mille reflets, d'éclats blancs irradiant le bleu-vert des estuaires de salinité sombre. Michael Saludo, onde sonore. À contre-courant, tous les jours je longe ce bras à l'endroit où il forme deux coudes. Je ralentis le pas. L'onde sonore des clapotis irrigue une partition abstraite, continue, qui afflue dans ma tête sans toutefois s'imposer. Je l'écoute doucement. Le remous palpitant s'étire, ralentit le temps, disperse les humeurs dans mon corps. Je regarde la surface. Une peau fine se déforme en ridules concentriques qui exercent sur le reflet du ciel très bleu et des arbres très verts des ondulations continues et des moires vibrillonnantes. De l'autre côté de la berge, un jardin idéal, 2 carrés potagers, une cabane, une poignée d'arbres fruitiers et un hamac nonchalant. Le saule pleureur frissonne, le cours d'eau ruisselle sur ma peau d'une agréable fraîcheur. Louise, constellation. Terre ronde, comme douceur magnifique dans sa robe d'arbre et de bois broussaille, douce dans sa tournée vagabonde, voluptueuse dans son déplacement sans ondulation planétaire. Oui, magnifique échappée, toujours renouvelée. Oui, et toutes ces bouches, trouble désir, toutes ces bouches d'où jaillit une eau soyeuse, multiple, qui inonde et disperse à l'envi sa précieuse semence. De tous côtés l'on voit son sillage, clapotant ou murmurant, mais aussi souvent tumulte souillant, fracas ébouriffé, écume bouillonnante. On contemple né en l'air la nuit venue, ses projections soufflées comme bébé brocard. Sylvie Serpette, eau vive. L'eau manque là et inonde là-bas. L'eau cristalline saute quand l'eau lourde emportée ne veut pas s'en aller. L'eau verte, saumâtre, noire, vineuse, bulleuse. L'eau d'été, l'eau d'hiver, peau bleue, peau grise. L'eau baille, l'eau dort, sourd et se faufile, se ride des chatouillis du vent et glousse. L'eau de la mer, on est dessus ou dedans. On l'éprouve résistante, apaisante, endormie, lente, pleine, saturée, tassée, tendue, trapue. Élever sous la mer m'a toujours paru étrange quand nager sous la mer, c'est aller sous l'eau dedans, jusqu'au cou dedans. La vue se fait nébuleuse, opaque loupe devant, quand les jambes palment derrière, les bras agrippent et le corps avance, paquebot. François Tastet, minéraux hydratés. Biotite, muscovite, chlorite, amphibole, serpentine, ces minéraux contiennent ce qu'on pourrait appeler de l'eau, au sein même de leur maillage atomique. Aspect nacré ou métallique, éclat brillant, couleur vert bouteille, vert noir ou bleu-gris, en tablette prismatique, en fibre ou en aiguille, en paillettes ou en cristaux, ils sont issus de la métamorphose d'autres phases minérales par augmentation des conditions de pression, température ou par hydratation de la croûte océane dans les plaines abyssales ou aux abords des dorsales. À la faveur des mouvements tectoniques, lorsqu'une plaque plonge sous une autre plaque, l'eau contenue dans la chimie de ces minéraux percole et vient hydrater les roches sous-jacentes, permettant leur fusion et la production de magma. Bernard Dudoignon, Mémoire de l'eau. La marée, je l'ai dans le cœur, qui me remonte comme un cygne. La remontée du canal hier, le pont s'élève doucement pour laisser passer les marins d'eau douce. Un bateau de Despel, une marine de Legret. J'ai un bateau, demain je t'amène. Lac d'Annecy, lac du Bourget, une couverture de disques de Bachung, Jacques Benveniste, une traversée vers les îles Scie, loin, les immenses vagues de la Méditerranée, l'éblouissement de Cherchel, Camus et Tipazza, le canoë retourné dans la loue glacée, l'enfance, l'adolescence dans la mer. Aujourd'hui, oh, je te vois du trésor.
Dominique Estampe Paillard, Ville d'eau. Juste, je fais une petite interruption pour François. Apparemment, le texte de François Tastet, Minéraux hydratés, que je viens de lire et qui se trouve en page 76 du Tapuscrit, a été mis 2 fois. Donc voilà, juste pour info coquille. Dominique Estampe Paillard, Ville d'eau. Il y a peut-être en ce moment une ville au bord de l'eau, une ville d'eau saline pataugeant sous une pluie impitoyable, des trombes d'eau cristalline, une ville transpercée par un fleuve puissant et tourmentée d'un côté, et l'océan à l'humeur chagrine de l'autre, une ville exténuée, lessivée, au bord de la noyade, de l'asphyxie, une ville humide, oubliée, abandonnée aux embruns, une ville sans nom, seule, présente à elle-même, fragile dans son enveloppe liquide, ballottée par un roulis ininterrompu, une ville qui laisse l'eau œuvrer, la transpercer, s'abandonner à sa texture insaisissable, une ville au bord de la rupture. Géraldine B. Au-dedans. Tintement du ruisseau, ombre arborescente, lent déplacement de l'eau dans le ciel. Les ondes bienfaisantes s'accordent. La silencieuse musique dépasse tout, susurre. Tout se calme, le temps coule, mon corps flotte, ma tête se berce de respirer. Est-ce cela le vertige? S'appuyer sur la vapeur des rêves, laisser l'air circuler, marcher sur l'eau qui résonne. Ça vibre au-dedans, ça vibre en deçà. La plus solide des pierres miroite des reflets dorés, bleus et verts. Elle pulse de ce liquide ancestral qui circule en moi, en toi, partout. J'y plonge avec délectation. Tout se confond et le ciel se noie. Philippe Lyotard, une eau brune comme une bière. Le corps d'un adulte humain se compose d'environ 60% d'eau. Le corps d'un adulte humain alcoolique aussi, même s'il ne boit pas d'eau, même s'il n'en boit jamais, même s'il sue à grosses gouttes et boit de la bière parce que ça désaltère. L'eau quitte son corps quand il pisse, et il pisse avec la bière. Quand il respire, et il souffle comme un bœuf. Quand il transpire, et il a chaud, mais chaud. Fin suant, soufflant, il se dessape, au bord du Rhône, là où se forme une plage, et se glisse dans l'eau brune comme une bière. Pierre-Emmanuel Dubois, Eau qui dort. Dans cette vieille bouteille plastique, une eau qui dort. Elle a vu les caniveaux de Paris à la Saint-Médard, a purifié 12 âmes à Varanasi, a fondu à Mourmansk, a attendu la fin de la danse de la pluie à Thaleka, s'est évaporé à Strokour, a plu à Édimbourg, a lavé un Jeep Cherokee à Mayence, a initié un jeune grec au mystère d'Éleusis, a baptisé 2 catholiques et un pentecôtiste, a coulé dans la tourmente, s'est jeté dans l'Indrois, dans la Loire et dans l'Atlantique, a été une chanterelle dans la forêt de Tronchet, a été blanche, bleue, verte et marron. Méfie-toi de l'eau qui dort. Francine Kaufmann, Alchimie. Mollo l'écriture, vas-y doucement. Pas vu la scène depuis 477 jours, trop loin. Retour brutal, risque d'indigestion. 100 mots. 1 tous les 4 jours. Se pencher sur Gullfoss. Apprécier l'eau frémissante d'un thé en terrasse avec un livre. Échanger des sourires sous un parapluie. Traverser la mer. Des rêves mouillés. Pourtant, le Landion coulait. Les alchimies accueillaient les gouttes. Le calme revenait toujours après l'orage. La lune maîtrisait encore les vagues. Il suffisait d'attendre. Mais pas trop. L'océan va déborder. Un café avec un verre d'eau, s'il vous plaît. Vous avez le journal? Et un crayon? Un carnet, peut-être? Marite Tutello, Naissance. La vague écarlate se gorge de désir, se loge dans les creux, tourne à plein et se vide dans un pli de ciel blanc. Joueuse, elle perle d'envie sur le ventre des enfants éclatants, puis se gonfle en mer puissante. Alors les digues lâchent devant 1000 yeux de silence. Les cris rauques appellent un écho ancestral, une réponse complète qui ne se propage que par bribes. Bateau, à mer! Première certitude d'enfant dont le destin s'est joué là, dans l'opacité du creux de la terre, remplie des attentes d'une eau bleue qui a peur.
Bizaz, eau perdue. Eau douce et pourtant salée, eau d'avant que le temps inventé, eau si haut ni bas, eau nourricière, berceuse, conductrice de sons plus jamais entendus, eau perdue qu'il a fallu quitter, obligé de plonger dans la matière, à déchirer pour passer, se lancer contre l'air rêche, premier cri, et le solide des mains qui vous tiennent, vous tirent, elles y tiennent ces mains, à vous donner la vie comme on dit, eau, eau douce, et pourtant salée comme la mer, eau amère, perdue, pour jamais, plus jamais, retrouver les mêmes pour tout, humain, eau primordiale, eau prélude à tout, commencement, toujours recommencer, à chaque fois, toujours recommencer. Clément Martin, Ondin. Découvrons l'onde. Étrangère à toute préhension solide, elle immisce sa fraîcheur interstitielle dans l'intimité de l'imposition qui la fend. Sentinelle, propice à la résurgence de la caresse, son appel irrigue la volupté sauvage du glissement. Nul doute qu'il en faudra de l'audace pour suivre cette claire iridescence, jusqu'au tréfonds des lieux sauvages où s'agite sa gaieté moléculaire. Nous pourrions nous y perdre, arrachés au sol, envoûtés par le tumulte tortueux de tous les basculements, là où le repère de l'étendue ne répond plus, et gît vaincu par l'éternité silencieuse, il n'est plus de place pour un cordeau. Nageur qui s'y pâme, prends garde à ton élévation. Gouttelettes, clapotis, truculence du gazouillis de l'eau, luisante comme l'ivoire au soleil. Nous mentiriez-vous sur l'extension de vos tourments cachés? Françoise Durif, l'eau. L'eau n'est jamais entrée dans la Maison Blanche. Tel un sang invisible, courant, naviguant, une lymphe qu'il aurait parcourue en ses flancs de pierre recouverts de plâtre. Il fallait aller à sa rencontre, quitter murs et ombres, pousser les portes dont le cri s'usait à mesure qu'avançait l'été, en aveugle, guidé par son haleine, traverser la courte esplanade sous le feu de midi, puis s'y tremper d'abord les doigts, la main et les bras jusqu'à l'épaule, l'été désaltéré d'un coup dans le fil glacé. De fines bulles de mercure venaient s'agglomérer à la surface de la peau, et l'eau sombre sur le fond tiède des mousses, toujours courant, tordait les membres, brassait les bulles, pétrissait la chair. Le jeu consistait à endurer la mordure du froid, jusqu'à l'os, sans hurler. Irène, sinueuse. J'ai peur de l'eau douce qui fond des glaciers à celle piquante qui régit l'océan. Si je ne touche pas terre, j'en deviens flou, comme mon reflet dans les flaques. Perméable au doute, elle est insaisissable, jamais où on l'attend. Elle enveloppe ou elle se recroqueville, la sinueuse. Grain de pluie, déluge de mensonges, trombe d'eau, la vague violente ravage les prés et rase un village. Un pouvoir de mort ou de vie sur ce sujet. Une miette d'espoir, un brin délicat, une perle précieuse, devient-elle quand elle accepte d'abreuver les gorges asséchées. Ma mélancolie quand je m'abandonne à sa langueur et me laisse bercer par les flots. Christophe Testard, son eau noire. Elle me tient dans son reflet, son eau noire sous sa coupe, comme une barrière, ni debout ni dressée, de ma hauteur cependant qui avance, fermée, à ma hauteur maintenant. Son mascaret? Elle est une seule vague en effet, et à elle seule à se noyer. Elle m'inclut dans son environnement, indifféremment. Je suis avec lui inclusion à sa surface, dans sa forme, cascade qui ne chute pas, avance. Elle a à peine un ronron, je pense qu'elle roule sur moi. Elle s'arrête, va, elle m'arrête là, aveuglement, je ne vois qu'elle. Évanouissement, un ralentissement mortel, la chute y est suspendue. C'est la morgue qu'elle communique au portail coulissant. Quelque part, s'ébranlant à son approche, ô imbu. Vincent Français. Qu'est-ce que vous boivez? Qu'est-ce que vous boivez? De l'eau, bien sûr. Espèce de petite grenouille qui veut toujours tout savoir. De l'eau grenouillette, de l'eau crapaud, de l'eau du robinet dans ma grande bouche de grenouille à grande bouche de l'eau qui grouille. Il pleut, il mouille, elle aime ça, la petite fille, boire de l'eau. Et vous, qu'est-ce que vous boivez? De l'eau en poudre,
a répondu le grand-papa, et la petite fille a dit « De l'eau en poudre. C'est quoi ça ?» Et le grand-papa a dit « C'est facile, l'eau en poudre, il suffit de rajouter de l'eau, petite grenouille, qui veut toujours tout savoir. » Claire Le Goff. Oh. Oh. Ozoir et la mare au canard à travers le carreau, étendue bleue ou grise, seul le ciel sait, pour briller sous les rayons où glissent les cygnes, entre les branches au bord du chemin, la fontaine avec un si petit filet désormais sur la pierre où les femmes battaient le linge, le lavoir, le dos courbé au-dessus de la clarté, la fraîcheur quand les taches s'effacent, plus profond encore c'est le puits et l'eau noyante où la malade a plongé dans sa robe de nuit, Eugénie, tel cet autre au nom en haut, comme ronde, éternelle parmi les ronces, les roses. Simone Van Beck, femme d'eau. Au-dessus du bassin, un simple tuyau sort du mur et l'eau tombe goutte à goutte, impatiente, irrégulière, se stabilise un instant en filet. Il se tord, vrille, mais descend, imperturbable. L'eau est tout à fait transparente et pourtant 1000 reflets et ombres s'éparpillent sur la margelle. Tout à coup, plus abondante, elle est comme folle, se précipitant et touchant le fond du bassin. La surface, plutôt calme jusqu'alors, asperge autour, on ne distingue plus la masse de l'eau et sa source. Puis un clapotis doux continue et régulier, un murmure et des paroles audibles par la femme assise là, qui avec sa main bloque l'eau à son embouchure. Elle s'élargit en voile mince aussitôt d'effet, se faufile entre les doigts, vigorante, passe où et comme elle veut, refuse d'être commandée, précipitée, cinglée, folle. L'eau et la femme au bord de la margelle. Muriel Boussari, traverser la rivière. Écarter les hautes herbes, libellules furtives, fouler la vase et s'élancer dans les flots sombres, filant au confluent vers les eaux larges qui charrient les branches de la nuit d'orage dans le courant. Sa force, ne pas lutter contre, mais fendre l'oblique des flots sombres que la pluie a gonflés jusqu'à la langue de terre entre la rivière et le grand fleuve. Un frôlement sur les cuisses fait sursauter, et l'image de l'énorme silure portée par 2 pêcheurs traverse la mémoire. Combien de monstres blottis au fond des eaux, mais ce ne sont que des algues qui s'enroulent à la cheville, et l'eau s'éclaircit et ondule en allant mouiller la rive. Marc-André Dumetz, elle descend l'eau. Elle descend au moins 2 fois par jour en suivant les stries dans le sable qu'elle crée en descendant tous les jours, au moins 2 fois par jour, dans un bruit de wagon sous le soleil, les voix d'enfants jouant à la poursuivre sous le regard des mères, impassibles, mais prêtes à bondir au premier pas trop près des vagues, tirant vers le fond tous les corps, vifs ou inertes, cette eau jamais rassasiée de vie qui s'écoule sans fin, s'assombrit parfois quand un nuage passe, laissant apparaître son visage sans âge d'une douceur qui abat toute méfiance et apaise celui qui se laisse aller avec elle. Geoffroy d'Arconat, Silure. Hors champ, la voix d'un vieillard raconte cette histoire. Il parle longtemps après les faits, sans doute. Au-delà de la rivière Ouatouas, bien après les terminaisons sud du bouclier canadien, dans le prolongement des montagnes Appalaches, les monts Adirondacks, territoire des bûcherons, c'est là que j'ai vu Sasquatch, l'humanoïde pour la première fois, assis au bord du lac. Le lac Golden, sur un noyau de roche magmatique. Il laissait traîner ses doigts de pied dans l'eau, dans l'espoir un peu fou et vaguement érotique qu'un beau jour, surgissant entre les joncs, une silure ne l'entraîne. Hypnotisé, ses pensées se mêlaient au ruban d'herbe aquatique qui dansait sous ses yeux. Élisabeth Saint-Michel, miroir intense. Les maisons se dérident. Leurs étages plongent en toit à rebours. La rue derrière se gondole, offrant aux promeneurs la farce rieuse des combles devenus caves, des lucarnes en apnée, des riverains qui marchent sur la tête et des cyclistes dont les vélos planquent leurs roues derrière des hautes herbes qui tombent du ciel. Les briques réputées moroses se prennent au jeu. Ta surface est spectacle, spectaculaire et ondoyante. La photo qu'on fait de toi n'est jamais la même que celle qu'on a fait la veille, au même endroit et à la même heure. Miroir liquide,
intense, la ville explore ses limites dans tes profondeurs. Jean-Marie Grasse, écoute s'il pleut. Août s'il pleut, pour éloigner tous les fâcheux, faire tourner la roue du moulin et remplir le roc à bassin. Août s'il pleut, soigne tes yeux avec l'eau de juin. Août s'il pleut, lis le Yiking en attendant. 48, le puits, on peut changer la ville, mais on ne peut pas changer le puits. Août s'il pleut, relis. 58, le serein, le joyeux, le lac. Des lacs reposant l'un sur l'autre, image du joyeux, s'unir à ses amis pour conférer et s'exercer. Août s'il pleut, il est avantageux de traverser les grandes eaux. Marie Moscardini, l'eau courante. L'eau contourne les rochers luisants sous le soleil pour alimenter le lavoir. La brouette est pleine de linge, c'est le jour de la lessive. L'eau clapote sur les bords du lavoir. Elle lave le linge, le rince, puis remonte le chemin avec sa brouette. Derrière la maison, elle étend la lessive, se laisse embrasser par le linge humide tendu sur le fil. Puis elle va chercher l'eau à la pompe pour préparer le repas. Elle rêve d'eau courante. Bientôt le château d'eau sera terminé. Antoine Égère, noyé. Noyé. Je suis noyé. Cela m'arrive dans l'eau verte de la mare au Gillot, qui borde le chemin de son rond parfait d'aulnes et de ronces. L'eau de la mare est au diable. Il m'attrape la cheville et me vase à jamais. La bouche d'eau, les yeux d'eau, mes trous d'eau respirent l'eau de la mare au Gillot et j'y reste. La tombe d'eau, noyau, noyé, nu, nuage. La mare ne va pas se jeter dans la Loire. Noyau, noyé, nu, nuage. En passant au-dessus du causse noir, un berger aux yeux bleus me dit qu'en Loire, si un gars sait nager, alors c'est sûr il va se noyer. Depuis lors, je demeure en bord de Loire, où caresser le risque à se noyer me ramène à ce temps où je ne l'étais pas. Martine Wollenberger, 3 mètres sur 5 de bonheur. L'eau de la grisaille du ciel, du mince ruissellement autour de mes chevilles, du lac peuplé de forêts ondoyantes, des premiers bains glacés dans l'océan, et en attendant la liberté retrouvée, l'eau de 3 mètres sur 5, mon bonheur durant les mois de contraintes sanitaires, 3 bras salés et 6 bras scrollés sur le dos pour le retour, ouverture latérale du corps le long de chaque vertèbre, je m'étire, je grandis, tandis que les mains plongent loin derrière pour ramener l'eau vers les pieds, microsecondes de glissement harmonieux dans 3 mètres sur 5, c'est peu, mais pour moi, c'est beaucoup. Sophie Hutin, expérience pour mémoire. Expérience à tenter avec une enfant de 2 ans. Faire chauffer de l'eau, observer pour s'en souvenir à tout jamais les yeux de l'enfant dilatés par l'étonnement, rire à la vapeur qui s'échappe de la casserole vrombissante. Elle nous a fait bien peur, et si elle n'était pas advenue? Évoquer ensuite les glaçons. Oui, l'eau, ça devient solide. Marcher tout doucement avec l'eau tremblotante dans le bac, on ne renverse pas. Oublier l'eau dans le congélateur, et 2 jours plus tard, sapristi, le glaçon. Les sortir en rigolant, maman avait oublié. Frotter un glaçon contre la joue de l'enfant, ouvrir les bras au cri de surprise. L'or cassant. Grande cuvette, mon corps. Grande cuvette, mon corps. Dehors, rien n'y paraît qu'un air de sécheresse, mais dedans, la tempête et des vagues cognent contre les parois presque étanches. Cependant, quelques gouttes salées, acides, perlent et roulent et se creusent, ce qu'on appelle un lit, au gré des adhérences, au hasard des montagnes, des creux, des sillons, des vallées. Quelques gouttes salées, acides, défient les apparences solides, les pénètrent, les absorbent, les frontières qui tiennent éloignées, l'émeraude de l'ouest, l'azur du sud, les loques monstrueux du nord et les sueurs moites et jouissives de l'orient. Les fluides ne se résistent pas entre eux. Brigitte François, traverse. Reflet rouge troublé, vert flottant, jaune frémissant. Un nuage passe sur le fond, l'eau porte le bleu d'un ciel noyé.
La rivière, parfois fleuve, parfois ruisseau, interrompue par le lac, déborde puis s'enfuit, se jette et se rebelle, s'embourbe et se noie dans les ciels d'orage, de pluie, de glace, de soleil, dans les prairies flottantes qui l'obstruent, la muselle, et soudain lâche prise, brise leurs entrelacs, libère boue et créatures fantasmagoriques, mêlant végétal et animal. Le flux reprend, traverse la retenue, empreinte d'eau au cœur de l'eau, court vers la mer, réveille et sommeille au fil des saisons, tantôt menace, tantôt sauveur de ses rives. Jérôme C. Sous la surface. Remontez aux sources du biographique, celles qui coulent grises et tranquilles, Loire, Rhône, Isère, celles qui flottent paisibles, Léman, Isarlès du Boucher, celles des lectures, la Vivonne, l'océan. Parfois une tempête les agite, mais les violentes, elles, chutent, brassent en dedans. Sourde, noire, tumultueuse, dure à épancher, impression d'écoper ta vie, quand pourtant de partout ça fuit. Explosion quand ça déborde, et partout dessous, quand tu plonges dans le sombre, ce gros œil de poisson a dérivé mollement et a toujours te regarder, grand ouvert, froid, jaune. T'as même pas besoin d'eau pour te noyer, finir ressac. Sandrine Cuzzucoli, les voûtes naturelles. Les voûtes naturelles qui s'étaient formées et reliaient les talus à l'eau parallèle pailletée, ensommeillée du fleuve, berçaient, enlevaient toute idée de résistance, alors que le soleil bas, tardif, si proche, embrumait davantage le décor, acquérait ainsi de plus en plus une profondeur démultipliée, une douceur en cercle affleurant, écho d'aboiements lointains, un certain abandon communicatif de fin d'air qui aurait été ensuite désactivé par la grande montée vers l'asphalte, injuste et brutale. Les pensées suivaient les lacis des branchages, les reflets de l'eau, les visages répliques des tours séduisants des chairs et ressassant par intervalles avaient déserté ces sentiers insaisissables et dorés, moi-même me défilant. Will, au travail. J'ai soif. Et c'est encore un fond, un reste tiède dans une bouteille en verre transparent entre la cafetière et la bouilloire noire. Bouchon mécanique blanc, armature de métal, bout en caoutchouc rouge, dessus bleu, en cercle quelques mots. Le verre est voilé de blanc, de plus en plus du goulot au culot. C'est que ça s'évapore, ça blanchit insensiblement, comme un marais salant. Reste cette pellicule, ce grain, quand il n'y en a plus, quelques lignes aussi, là où ça stagne, et imagine qu'elle se découvre avec le temps, cette calcification, Jack, l'os de l'eau, avec la soif. Agathe de Rosa, 120 mots pour tous ceux. Étant donné 3 mots, eau, lac, mer, 3 lettres, chiffre minimal pour que ça coule, parfois coule sous la terre, Saint-Éthurien. Puis surgit, résurgence, se jette dans le Légué avant d'arriver à la mer, résurgence. Ce qui sort de terre revient à la surface, mémoire. Celle qui, dedans la terre, depuis 2014, ma mère. Rêvée juste après, la mer recouverte de gel, celui qui, en 1915, noyé dans l'Adriatique, son grand-père à elle, corps hors sol. Tous ceux qui, depuis 2014, plus de 20 000 morts en Méditerranée, sans sépulture. Même le chiffre est faux. Innombrable. Ce qui, dedans la Manche, 120 mots pour tous ceux morts en mer. Antoine Gentil, Tonnerre, rencontre. Un parapluie pour 2, Milo, moi. Au téléphone sur le trottoir, vendredi soir. Juillet assombri. Orage, odeur. Avec le vent, chaudes gouttes, larges et plombées. Tonnerre. En face, trouble, feu rouge, tramway. D'abord un répondeur. Jardin de la récup, association d'insertion. Puis, via l'autre contact griffonné sur le dossier, une femme, voix Romani. Oui, lui venir. Moi envoyez-vous numéro papa. Rideau de flotte, texto reçu. 17 h, j'y crois plus trop. Appel, tonalité, accent. Voix d'homme jeune. Désolé pour le rendez-vous, attendez, il arrive. On guette.
Les bagnoles éclaboussent et dégoulinent. Une voiture blanche stoppe à notre niveau, phare borgne, essuie-glace battant. Par la portière passager, un môme s'extirpe, trempé, tongue dans une flaque, short, t-shirt usé, trop long, joues rondes, humides, œil inquiet. La bagnole redémarre aussitôt avec l'ombre du père. « Salut Christian, je suis monsieur gentil. » Catherine Marchis, De Profundis. L'eau plate, idiote, déjà refroidie dans la baignoire sale, rougie par le filet de sang qui s'échappe de tes veines, rougie par le flot de haine, hommage à Sénèque, chute dans les eaux profondes et sombres d'un puits, coincé éternellement, plongeon vertigineux dans les eaux chlorées, douleur embusquée au fond de la piscine, dans son petit pull marine, eau turquoise et tourbillonnante de la chasse d'eau emportant l'étron noir de mon désespoir. J'ai perdu les eaux pour te donner cette vie que tu as repris. Eau trouble qui aveugle les yeux, emporte le rimel, panda pleurnichard au bord de la mer morte, frêle esquif de papier avalé par les rapides, rien ni personne n'étanchera ma soif. Géraldine Keirel, la princesse aux salmonelles. Eau. Plus loin, non potable. Vague de déception, presque de désespoir. Je meurs de soif. Je n'exagère pas mon genre. Ma langue gonflée et monstrueuse en témoignera une fois mort. De soif. Oui, on peut mourir de ne pas se sustenter, mais on meurt plus certainement de déshydratation. J'hésite, puis m'enhardis. Le filet d'eau claire qui ruisselle du bec de cuivre ne peut être qu'inoffensif. Ce panneau est mensonger, on a dû l'oublier ici. Dans un sursaut de lucidité, mon cerveau lyophilisé pèse le pour et le contre. La soif tord d'un besoin pressant le creux de mon estomac. Le risque semble dérisoire. Et le frisson de l'interdit raidit mes lèvres asséchées lorsqu'elles s'apprêtent à embrasser l'ondée. Christiane Manceau. De ci, de ça l'eau. De ci, de ça, de l'eau de son filet, perçant enfin d'antre de la rocaille, de ci, de là, de l'eau, écrin lacustre, l'arme de géant naguère fréquentée en son centre par drôle de nez nu femme, tourne flottant, pâlement, éprise du vertige de l'immensément petit au cœur d'un immensément grand, de ci, de là, de l'eau cruelle, s'échappant d'entre les plis d'une paume, langue, lèvres à sec, le long d'une piste d'exode, de ci, de là, roulant sur son charroi de terre et de mémoire, entre le pont Marie et le pont Saint-Michel, de ci, de là, de l'eau parfum, salée, iodée, l'annonçant avant même de la voir et d'y plonger le corps. De ci, de là, de l'eau quand vive et caracole au creux d'un caniveau, de ci, de là, de l'eau petit matin, ganja, mêlant à de vagues corps flottants, ablutions intimes et rituelles du corps se purifiant, de ci, de là, de l'eau allant inéluctablement d'un amont en aval, jamais ne rebroussant chemin, toutes de pentes douces, d'apics, de débordements, courant et contre-courant de méandres aussi repoussant l'agonie des deltas. Cécile Camat, Goutte. J'aime ces sons, ces chants variés, ces chuchotements envoûtants, ces énigmatiques rythmes boiteux. Ploc, plic, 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 ploc. Présence incongrue, gouttes qui s'échappent et qui surgissent soudain du silence, étrange berceuse nocturne ou diurne. Questions inutiles et vaines, pourquoi est-ce donc présentement maintenant que ce goutte à goutte devient perceptible? Existait-il déjà hier? Plic, et sinon, ploc, pourquoi arrive-t-il aujourd'hui? Petite goutte plus brève, plus rapide, ploc, plic, plic, ploc. Surprise, quel est ce rythme? Qu'est-ce qu'il a créé? Matière sonnante, rumba, en déroute, fluide qui s'égoutte, samba, qui dégoûte, valse, lente, qui hésite et qui flanche, curieuse, danse, liquide du dysfonctionnement. Annabelle Léna, éponge, Francis, éponge. Éponge, Francis, éponge. Toute cette eau, cette maudite eau qui pénètre de partout, là, par en dessous la porte. Éponge, Francis, éponge. Mais ne la vois-tu pas? Suis-je folle? Ah, elle monte, elle rampe, je la vois couler jusqu'à moi. Elle veut me noyer, de partout elle arrive, se glissant, s'immisçant par le moindre trou. Suis-je folle? Ne la vois-tu pas? L'eau, elle est là, elle engloutit tout, putrifie tout. Je vois déjà les fondations de ma maison, de chaque mur s'effriter, se diluer. Non, pas ça. Éponge, Francis, éponge.
Léa Toto, l'empreinte. J'ai traversé l'océan Atlantique. J'ai détesté l'océan Pacifique. Je cherchais l'océan Indien. Quelqu'un m'a dit les ruisseaux se jettent dans les rivières dans les fleuves et les fleuves dans l'océan, qu'il y avait une différence entre une mer et un océan. Je me suis dit toutes les eaux ne se valent pas, mais souvent les eaux reflètent le haut. Je me demande si quand on marche dans une flaque, ce qu'elle reflétait se colle à la semelle, et si l'empreinte qu'elle laisse, la semelle ou la plante du pied, cache l'image qu'elle, la flaque, avait reflétée. Vincent Tholomé. Considération sur les solubles et les insolubles. Refusant quant à lui de n'être qu'une ébauche, qu'un succès d'années d'humain, incolore, insipide et inodore, dit-il, secouant ses mains à toute blinde au-dessus de la table, laissant tomber provisoirement l'épluchage des carottes, ne supportant pas, n'ayant de tout temps, depuis sa naissance, depuis qu'un jour pense sans crier gare, il est devenu ce qu'il est, une conscience, dit-il, un petit animal parfaitement au clair, sachant sa place, jamais supporter l'eau des légumes, dit-il, cette humidité froide teintant les doigts et les fripant à chaque fois qu'il se met à l'ouvrage. Épluche consciencieusement une botte de carottes, comme s'il craignait que l'eau, l'humidité des légumes, ne rende soudainement solubles ses doigts insolubles. Faut être dingue, non, dit-il. Quelque chose du genre. Jeanne Sumac. La mer et la mare. Impitoyable et borné dans la répétition éternelle de ses va-et-vient, parfois on lui trouverait presque un air las, pas très motivé quand la vague mollit un peu. Elle y met tant d'énergie et de fureur d'habitude. Elle fascine et on se nourrit de cette agitation, de ce rythme. On n'allait pas ailleurs, ni lac, ni rivière. Pour nous, il n'y avait que la mer, l'océan. À la fin de l'été, on rentrait à la maison et on retrouvait la petite mare du jardin, presque à sec, cette eau domestiquée et contrainte, croupie et turbide, au-dessus de laquelle tournoyaient des essaims de moustiques minuscules. Émilie Marot, Averse. Vaste et ample rumeur du vent dans les feuillages comme une vague, et puis d'un seul coup, ça crève, crépite, tambourine, fracasse, trombe, vacarme, tôle et tête, ça dévale, brouille, efface l'horizon soluble, tout barbouillé de gris, de grains, de gouttes de rue, et verse, ça ruisselle, dévale, court, cascade, ça remue, déluge, déborde, terre et ciel en crue et vice-versa, ça charrie tout sur son passage, roches, troncs, boue, détritus, ça démate les plages blanches d'écume rageuse, et puis ça s'arrête, brusquement. Reste l'île, sonnée, chavirée, toute bruissante d'eau, chaos de bois flotté. Nathalie Holt, Hauts-de-Seine, 1. Lucrèce va mourir, le viol l'a déshonorée. Elle s'avance, elle ne contourne pas le petit bassin qui lui fait obstacle, traverse l'eau, sa robe rouge se traîne, mouillée devient noire. L'eau s'éparpille en reflets, des murs de la scène aux murs du théâtre. L'eau entre dans leurs yeux. Lucrèce lève le couteau, se frappe en plein cœur, tombe, longue, sur le bord du bassin. Les violons pleurent, puis les voix. Il avait fallu mettre du chlore dans l'eau pour la maintenir saine durant 6 jours. Les habilleuses parlèrent d'un désastre. L'eau chlorée décolorait le bas de la robe de Lucrèce. Nathalie Holt, Hauts-de-Seine 2. Petit cheval, chante l'enfant sot. C'est une pièce en morceaux, une caserne, une place, une chambre, et l'orée d'une forêt au bord d'un étang, avec un meurtre. W tue Marie. Sur la scène, l'étang est un grand seau de fer plein d'eau. W voit la lune dans l'eau. W dit le couteau perdu qui l'accuse. Les spectateurs croient voir la lune, l'étang et le sang. Un soir, le régisseur oublia l'eau. L'acteur plongea sa tête dans le seau vide. Son crâne se couronna d'une bosse. Il pleura mieux que jamais le couteau perdu et le sang de ses mains. Nicole Martin, Aquasité. Eau tranquille de la piscine, monter sur la planche du plongeoir, prendre la mesure de son élasticité et plonger sans une éclaboussure, fendre l'eau, pénétrer le liquide en l'épousant, profiter de la caresse, suivre la ligne, toujours garder le rythme, la cadence souplement, prendre la mesure de son appui, de sa force, ne pas se battre, rechercher l'harmonie,
plaisir de l'effort. Eau sauvage de la mer, retour au liquide amniotique. Bien-être, apprivoiser l'eau, se laisser porter, accepter d'autres repères, tenir l'immensité au bout de ses doigts. La mer emporte tout. Bénédicte Le Sen. Eau et moi. De l'eau, c'est qui coule et que je bois, dont on s'asperge pour rire, se rafraîchir et se toucher, pour la surprise et le saisissement. Être saisi parce que l'on ne peut prendre à pleine main sans que ça passe et puis plus rien. De l'effet de la manche natale, de l'eau glacée qui m'empêche, me pousse et me jette des galets à la douche réconfortante, mais étouffante, collante, trop présente, insinuante. De l'eau sans rien, ni goût, ni couleur, ni odeur, remplie de micro-mondes liés à la galaxie. De l'eau sourd la fantaisie de chaque vie aussi.